La congestión nasal por alergias no solo molesta, también puede afectar tu sueño, tu energía y hasta tu estado de ánimo. Lava tu nariz con suero fisiológico, mantén el ambiente limpio y ventila tu casa cada mañana. Si quieres un apoyo extra para respirar mejor sin complicaciones, existe Oxigena Plus, una tira nasal suave que ayuda a abrir tus vías respiratorias de manera natural, sin medicamentos y sin molestias. Descúbrelo en nuestra página web oxigenaplus.com.